4mh caibideil de Shoisgeul Mharcuis agus a' leughadh aig an 12mh earrainn. Agus air a' chiad latha de fhèill an arain ghortaichte, nuair bu ghnàth leotha an t-uan Càisge a mharbhadh, thuirt a dheisciobail ris, Càit an toil leat sinn a dhol a dh'ullachadh, gus an ith thu a' Chàisg? Agus chuir e dithis dha dheisciobail agus thuirt e riutha, Rachaibh a-steach don bhaile, agus coinnichidh duine sibh a' giùlan soitheach uisge leanabhach. Agus ge b' e àite a nì e a-staigh, abraibh ri fear an taighe, Tha am Maighstir ag ràdh, Càit a bheil an seòmar-aoigheachd, anns an ith mi a' Chàisg maille ri mo dheisciobail? Agus nochdaidh esan dhuibh seòmar àrd farsaing, na làn uidheam agus deasaichean, an sin ullaichibh dhuinn. Agus chaidh a dheisciobail a-mach agus thàinig iad dhan a' bhaile, agus fhuair iad mar a thuirt e riutha, agus dh'ullaich iad a' Chàisg. Agus air teachd don fheasgar thàinig esan maille ris an 12 fhear. Agus an uair a bha e na shuidhe agus ag ithe, thuirt Ìosa, Gu deimhinn tha mi ag ràdh ribh, gum brath aon agaibhse a tha ag ithe maille rium mise. Agus thòisich iad air a bhith dubhach agus ag ràdh ris an fheadhainn a chèile, An mise? Agus fear eile, An mise? Agus air freagairt dhàsan thuirt e riutha, Is fear den 12 a tha a' taonadh maille riumsa sa mhèis. Tha Mac an Duine gu deimhinn ag imeachd mar a tha sgrìobhte uime. Ach is an-aoibhinn don fhear sin lem brathar Mac an Duine. Bu mhath don duine sin mura b' eircigh a-riamh e. Agus ag ithe dhaibh, ghlac Ìosa aran agus an dèidh beannachadh, bhris e agus thug e dhaibhsan e, agus thuirt e, Gabhaibh, ithibh, is e seo mo chorp-sa. Agus air glacadh a' chupain, agus air tabhairt buidheachais, thug e dhaibhsan e, agus dh'òl iad uile às. Agus thuirt e riutha, Is e seo m' fhuil-sa an Tiomnaidh Nuaidh, a dhòirtear airson mòran. Gu deimhinn tha mi ag ràdh ribh, nach òl mi nas motha de thoradh na fìonain, gus an latha sin san òl mi nuadh e ann an rìoghachd Dhè. Agus air dhaibh laighe a-staigh, chaidh iad a-mach gu Sliabh nan Crann Ollamh. Agus thuirt Ìosa riutha, Gheibh sibh uile ollamh annamsa a-nochd, oir tha sgrìobhte, Buailidh mi am buachaille, agus sgaipfear na caoraich. Ach an dèidh dhomh èirigh, thèid mi romhaibh do Ghalile. Ach thuirt Peadar ris, Ged a dh'fhaigheadh iadsan uile ollamh am anam, gidheadh chan fhaigh mise. An sin thuirt Ìosa ris, Gu deimhinn tha mi ag ràdh riut, an-diugh, air an oidhche seo fhèin, mun goir an cailleach dà uair, gun àithche thusa mi trì uairean. Ach is ro mhotha a thuirt esan, Ged as èiginn dhomh am bàs fhulang maille riut, chan àithchidh mi chaoidh thu. Agus mar sin thuirt càch uile mar an ceudna. Agus thàinig iad gu ionad dom ainm Getsemane. Agus thuirt e ri dheisciobail, Suidhibh an seo, gus an dèan mise ùrnaigh. Agus thug e leis Peadar, agus Seumas, agus Eòin. Agus thòisich e air a bhith fo bhuaireadh, agus fo anabarra bròn. Agus an uair sin ann an Soisgeul Lùcais, agus an caibideil a bha sinn a' leughadh a-bhuaithe, an 14mh caibideil, Gospel according to Luke, chapter 14. No, not chapter 14. Chapter 22. An dàrna caibideil thar an fhichead. Luke 22. And we'll commence our reading where we paused last night at verse 54. Leughadh an sin aig a' 54mh earrann thar an 40. An sin rug iad air, Agus thug iad leotha do thaigh an àrd-shagairt, agus lean Peadar fad uaithe e. Agus air dhaibh teine fhàdadh ann am meadhan an talla, agus suidhe sìos maille ri chèile, shuidh Peadar nam meadhan. Ach chunnaic cailin àraidh e na shuidhe aig an teine. Agus air dhi amharc gu geur air, thuirt i, Bha am fear seo mar an ceudna maille ris. Agus dh'àitheadh esan e ag ràdh, A bhean, chan aithne dhomh e. Agus beagan na dhèidh sin chunnaic neach eile e, agus thuirt e, Is ann dhiubh thusa mar an ceudna. Agus thuirt Peadar, A dhuine, chan ann. Agus mu thimcheall 11 uair na dhèidh sin, thionndaidh neach eile air, ag ràdh, Gu fìrinneach bha am fear seo mar an ceudna maille ris, oir is Galilèach e. Agus thuirt Peadar, A dhuine, chan aithne dhomh ciod a tha thu ag ràdh. Agus air ball, am feadh a bha e fhathast a' labhairt, ghoir an coileach. Agus air tionndadh don Tighearna, dh'amhairc e air Peadar. Agus chuimhnich Peadar facal an Tighearna, mar a thuirt e ris, Mun goir an coileach, àithchidh thu mi trì uairean. Agus chaidh Peadar a-mach, agus ghuil e gu goirt. Beannaicheadh an Tighearna dhuinn leughadh an ath chuid an sin dh'fhacal naomh, neo-mhearachdach fhèin, 's dha ainm gu robh gach cliù agus moladh. Bidh sinn a' seinn a-nis às a' chòigeamh Salm deug thar an 40. Aig an 12mh earrann, Psalm 55 at verse 12. Nis, tha na h-earrannan a th' ann an seo, tha iad, na fàidheadaireachd gu dearbh air na nithean mar a tha sinn a' leughadh an siud. Mar a tha Crìosd air a thrèigsinn le na deisciobail agus gu h-àraid le Peadar. Verse 12. Cha b' e mo nàmh thug masladh dhomh, oir dh'fhuiling sin gu rèidh. Cha b' e fear m' fhuathaidh dh'èirich rium, dh'fhionnainn uaithe mi fhèin. Ach thusa, fear bu champa dhomh, fear m' eòlais is fear m' liùil. Lastar comhairle dol le càch gu àros Dhè nan dùl. Gabhaidh orm bàs gu grad, 's gu ifrinn thèid iad beò. Oir aingidheachd nan còmhnaidh am uile-uisgean tha gach là. Trì rainn bhon an 12mh earrann. Cha b' e mo nàmh thug masladh dhomh, oir dh'fhuiling sin gu rèidh. Sinn a-nis ag amharc ri sùil ri stiùireadh an Spioraid ri briathran Iòsua anns an dàrna cuibhreann a chaidh a leughadh. An dàrna cuibhreann a chaidh a leughadh, Soisgeul Lùcais, agus an dàrna caibideil thar an 20, Luke 22, agus leughaidh an aon earrainn thar an 60, verse 61, and just the first clause. Agus air tionndadh don Tighearna, dh'amhairc e air Peadar, no mar a tha sa Bheurla, and the Lord turned and looked upon Peter. Air tionndadh don Tighearna, dh'amhairc e air Peadar. Tha ceithir soisgeulan ann, mar a tha fhios agaibh. Agus tha iad le pìosan eachdraidh eadar-dhealaichte às gach taobh. Uaireannan bidh rud air innse ann an aon nach eil air innse ann an gin eile. Uaireannan eile bidh rud a tha air innse, air innse leis na ceathrar. Agus an ceathrar a' toirt iomradh air na nithean a ghabh àite air an oidhche a bha sin. Ach am puing sònraichte a tha seo, gun tionndaidh an Tighearna agus gun do dh'amhairc e air Peadar, 's e Lùcas a-mhàin a tha a' toirt dhuinn iomradh air sin. Gheibh sinn air a thogail bho na soisgeulan eile, 's by inference mar gun canadh tu, ach tha an seo air a chur sìos dhuinn. Agus tha e iongantach, agus tha e gu bheil seo air a chumail air chuimhne agus sgrìobhte. Bha na deisciobail beò nuair a chaidh, bha a' chuid mhòr dhiubh co-dhiù beò nuair a chaidh na soisgeulan a sgrìobhadh. Bha Peadar fhèin beò nuair a chaidh soisgeul Mharcais co-dhiù a sgrìobhadh. Agus chan eil e a' cur bacadh sam bith air a sin. Chan eil e idir ag ràdh, ò, na cuir sin sìos idir. Na cuir càil dona mu dheidhinn-sa no mu dheidhinn Eòin is Seumas sìos idir. Cha chan sinn càil mu dheidhinn sin. Thachair iad, uill, bha iad duilich, ach 's fheàrr dhuinn gun càil a ràdh. Bidh e nas fheàrr ma chuireas sinn, mar a chanas iad, gloss air a h-uile càil a th' ann an sin. Uill, nam biodh breugairean agus cealgairean a bha sna deisciobail, 's iongantas mar sin a bhiodh a' tachairt. Oir bhiodh iad ag iarraidh gum biodh na soisgeulan gan sealltainn anns an t-solas a b' fheàrr agus a h-uile sgeulachd a bhiodh ann, bhiodh iadsan cho glic 's cho suidhichte 's cho modhail 's cho stuama. Agus nuair a leughadh tu na ceithir soisgeulan, bhiodh tu ag ràdh riut fhèin, uill, 's e daoine iongantach a bha sin, cha robh, 's iongantas gun robh leithid a-riamh air coiseachd air aghaidh na talmhainn. Ach chan ann mar sin a tha, tha facal Dhè ag innse an fhìrinn dhuinn, agus tha sin a' toirt dhuinn misneachd nuair a thig sinn gu facal Dhè, oir tha na daoine-sa ag innse dhuinn an fhìrinn mun deidhinn fhèin. Chan eil iad a' dèanamh oidhirp sam bith stad a chur air na sgeulachdan, a dh'aindeoin am masladh 's an nàire a tha co-cheangailte ri cuid dhen eachdraidh a th' ann an sin. Uill, tha Crìosd air a chur a ghrèim anns a' ghàrradh. Tha na deisciobail sgaptha, dorchadas na h-oidhche. Nuair a bhiodh sinn air càil a dhèanamh eadar-dhealaichte an sin, furasta dhuinn a bhith a' coimhead sìos air daoine eile. Chan eil sinn cho treun nuair a thig e thugainn fhìn idir. Co-dhiù tha iad a' sgapadh, ach tha Peadar agus Eòin a' leantainn aig astar fada air ais. Agus an uair sin, an eachdraidh dùnadh a-steach gu sònraichte air Peadar. Agus tha cùisean a' dol bho bhith truagh gu bhith nas miosa na truagh, mar a tha an oidhche a' dol air adhart. Tha e ag innse dhuinn anns an t-soisgeul gur e oidhche fuar a bh' ann. Agus chuir iad thuige teine ann an talla an àrd-shagairt. Agus tha e ag innse dhuinn anns an 18mh caibideil de Shoisgeul Eòin, gun sheas Peadar aig an teine. Sin mar a thòisich e. Chaidh e chun an teine agus sheas e nam measg, 's thòisich e a' blàthachadh. Ach chan eil fhios agam nam mothaich sibh, anns a' 25mh earrann, thar an 40 an seo, verse 55, tha e ag ràdh rinn gun robh Peadar na shuidhe nam measg. Tha e a' tòiseachadh na sheasamh air an taobh, ach an ceann cuiseag, 's ann a tha e na shuidhe nam measg. Nise, a Pheadair, 's e àite cunnartach a th' ann an sin. Bha sinn a' seinn an siud anns a' chiad salm, mu dheidhinn na ceumannan sìos a dh'fhaodas an duine a ghabhail. 'S beannaichte an duine sin nach gluais an comhairle nan daoine. An slighe fhìor nam peacach baoth na sheasamh, fòs nach bi, a Pheadair, tha thu nad sheasamh nam measg, feumaidh tu bhith air fhaiceall. Ach dè tha e ag ràdh an uair sin? An càr fanaid luchd an spòrs, nach togar suidhe gu bràth. Nam biodh cuimhne aige air an t-Seann Tiomnadh, nam biodh cuimhne aige air a' chiad Salm, 's dòcha gum biodh e air a bhith beagan na b' fhaiceallach na bha. 'S gu h-àraid, do bhritheamh an Tighearna air rabhadh a thoirt do Pheadar. Leugh sinn mu dheidhinn sin ann an Soisgeul Mharcais. Tha an Tighearna ag ràdh ris, Pheadair, ars esan, mun gabh an chailleach dà uair, àicheadh tu mise trì uairean. Ach cha tug Peadar aire sam bith dhan an rabhadh. Tha sin na iongantas cuideachd, bidh sinne ag ràdh aig amannan, carson a-riamh nach tug iad barrachd ùidh dhan an rud ach, a-rithist, tha sinn fhìn cho math sin air a bhith a' gabhail rabhaidhean a chur air, nuair a thig iad romhainn. Sin mar fear a chaidh seachad oirnn, bu chòir dhuinn a bhith air a thoirt gu cridhe. Cha tug Peadar co-dhiù aire dhan an rud a thuirt Crìosd, agus tha e ga lorg fhèin air slighe sleamhainn cunnartach. Co-dhiù cha do thòisich e anns an àite seo. Tha Crìosd ag ràdh ris, mus goir an chailleach dà uair, àichidh tu mi trì uairean. Tha e cho làn dheth fhèin. Tha e a' tòiseachadh a' cainnt 's a' bòstadh. Ò, tha e ag ràdh, 's dòcha gun dèan càch sin. Cha chuirinn càil seachad orrasan. Ach mise, ò, cha dèan mise sin gu bràth. Ged a bhithinn leam fhìn, ged nach biodh duine còmhla rium, chan eil mise idir a' dol a thuiteam ann an peacadh. Thèid mise dhan a' phrìosan air do shon. Uill, abair rud, dhan a' phrìosan air do shon. 'S far nach robh sin gu leòr, nach ann a thuirt e, thèid mi chun a' bhàis air do shon. Thèid mi chun a' bhàis air do shon. Agus 's iongantas mar a robh an nàmhaid a' toirt misneachd dha sa h-uile càil a bha sin, na shuidhe air a ghualainn, ag ràdh ris, ò, sin thu fhèin, a Pheadair. 'S tu a-mach, chan e càch a tha seo. 'S math gu leòr ann, chan eil do leithid iomadh. Chì iad a-nochd cho treun 's a bhios tusa nuair a thig cùisean gu aon 's a dhà. Agus an nàmhaid a' falbh leis an t-sròin. Tha e ga lìonadh leis fhèin, 's ga lìonadh le uamh agus bòstadh, filled and bloated with self-confidence. Uill, chì sinn dè mar a thèid dha. Co-dhiù tha e a' leantainn, agus tha e ga lorg fhèin an sin aig an teine. Uill, dè tha tachairt ach gu bheil cuideigin ga aithneachadh. Faodaidh tu a bhith cinnteach, tha sin a' dol a thachairt. Tha tè de chaileagan an àrd-shagairt, searbhant a bha ag obair anns an taigh, tha i ag ràdh ris, mura h-eil mise fada na mhealladh, bha thusa am measg a dheisciobail. Uill, a Pheadair, seo an cothrom agad. Ò, ars esan, chan aithne dhomh an duine. Chan aithne dhomh an duine. Cha robh mise riamh còmhla ris air Sliabh a' Chruathachais. Cha robh mise còmhla ris nuair a thug e Lasarus às an uaigh. Cha robh mise còmhla ris anns a' ghàrradh a-nochd. Chan eil càil a dh'fhios agamsa cò air a tha thu a' bruidhinn. Nach eil e iongantach cho cealgach 's a tha cridhe an duine. Na can gu bràth cha dèanainn-sa siud no cha dèanainn seo. Tha sìol a' pheacaidh cho domhainn oirnn. Chan eil càil a dh'fhios againn dè dhèanamh sinn. Nam faigheadh sinn an dàrna cuideam orra, no nam biodh sinn air ar cur ann an còmhnaidh. Tha Peadar ann an còmhnaidh, ach 's e e fhèin a chuir e fhèin dhan chòmhnaidh. Tha e e fhèin a chuir dhan chòmhnaidh. Co-dhiù, tha e ag innse dhuinn ann an Soisgeul Mhata an uair sin, gun dh'fhàg e an teine, 's chaidh e a-mach dhan a' phort. Agus tha e an sin. 'S nach eil cuideigin eile ga aithneachadh? Cuideigin eile ag ràdh, bha thusa maille ri Ìosa cuideachd. Uill, dè th' air a shon ach an dàrna bleug? 'S dòcha gun robh esan na b' fhasa na chiad tè. Ò, ars esan, cha robh, chan eil càil a dh'aithne agamsa air an duine sin. Chan fhaca mi idir e. Ach tha e ag innse dhuinn às, mar a chuireas sinn an ceithir soisgeul ri chèile, tha daoine a' tòiseachadh a' bruidhinn. Daoine a' cluinntinn seo, mar a chanas sinn sa Bheurla, the people are not entirely convinced. Tha daoine a' tòiseachadh a' bruidhinn, 's a' bruidhinn fon fhàs, tha iad ag ràdh, an robh tàladh siud, no nach robh esan am measg nan deiscioban. Tha cùisean a' fàs rudeigin teth an uair sin do Pheadar. 'S an uair sin, ann am freastal a' Chruthaigheir, is e freastal a' Chruthaigheir a th' ann. An uair sin, ann am freastal a' Chruthaigheir, cò tha nochdadh ach duine a bha càirdeach do Mharcas. Is cò bh' ann am Marcas? Bha an truaghan fon a gheàrr Peadar a chluais uair a thìde na gàrradh. Dhan a h-uile duine san t-saoghal a dh'fhaodadh nochdadh, cuideigin a bha càirdeach dhàsan. 'S tha e ag innse dhuinn gur e cuideigin a bha càirdeach do Mharcas a bh' ann, John 18:26. A relative of Marcus, of all people, turns up. Oh, the Lord's providence. Nach e an Tighearna a chuir siud ann, an dearbh ionad. Uill, tha beagan aigesan ag ràdh cuideachd, 's beag an t-iongnadh, oir bhiodh naidheachd a' sgapadh tron teaghlach mar a thachair an oidhche sin, mar a chaidh a dhèanamh leis a' chlann. Tha an uair sin cuideigin ag ràdh, tha cainnt agad mar Ghalileanach. Nis, ma bha cainnt mu dheidhinn Galilee, bha iad eadar-dhealaichte. Tuigidh sinn sin fhèin, tha cainnt, blas cainnt eadar-dhealaichte air sgìre fo sgìre. Chan eil mise math air sgìrean an eilein seo aithneachadh bho chèile, ach tha an Eilean Leòdhais, mar eisimpleir, tha e gu math furasta, gu h-àraid anns a' Ghàidhlig. Chan eil e cho furasta idir anns a' Bheurla. Ach cha leigeadh leas a bhith ann an cuideachd duine fada, ma tha iad a' bruidhinn Gàidhlig agus aithnichidh tu dè sgìre dhen eilean a th' ann, aithnichidh tu, uill, an duine a tha sa Rùn, an duine a tha an Nis, ma tha e mar sin. Ach dìreach, tha tacaidh ann, tha blas air a' chainnt a tha eadar-dhealaichte. Uill, sin mar a bha dhàsan. Dh'aithnicheadh tu duine à Galilee a bha an accent aca no bruidhinn aca eadar-dhealaichte. 'S tha iad ag ràdh, chan ann à Ierusalem a tha thusa idir. Cò th' annadsa ach Galileanach? Uill, tha e a-nis airson an treas turas ann am Fòrnadh. Chan e a-mhàin gu bheil e ag innse bhreug, ach tha e a' cleachdadh an ionad. He puts himself under an oath and a curse. Agus dìreach aig an dearbh mhionaid sin, nach eil an cailleach a' siud ag èigheach. At that very moment, the cock crew, agus bha rud a thug Crìosd air a chorraibh. Tha sinn a' faicinn Crìosd an seo mar phàigh. Bha e a' dearbhadh gur e pàigh a bh' ann, agus thug e pàigh do luchd a' Pheadair, agus seo pàigh do luchd air a chorraibh. 'S dè tha tachairt? Air tionndadh don Tighearna, dh'amhairc e air Peadar. Cha tuirt e facal. Chan eil fhios agam dè bha thu fhèin air a ràdh, nam biodh tu air cluinntinn, no bha esan air cluinntinn. Chan e aon turas ach trì tursan. Chan eil facal nàimhdeach a' tighinn a-mach às a bheul. 'S dòcha gum biodh sinne a' tionndadh agus, mar a chanas sinn, mì-shamhail dhan ùine. Dè tha thu ag ràdh? Dè thuirt thu? Carson a thuirt thu siud? Nach tug mi rabhadh thu? Nach tu tha beag searbh? Nach tu tha beag feum? A bhreugaire. Dh'fhaodadh e a bhith air a h-uile càil a bha sin ag ràdh. 'S mòran a bh' ann. Chan eil e ag ràdh càil. tha a' tionndadh a shùil-san agus sùil Pheadair a' coinneachadh ri chèile. Thionndaidh an Tighearna agus dh'amhairc e air Peadar, ach o, abair amharc. Nise, mothaich an rud a tha e ag ràdh. Chan eil e idir ag ràdh do thionndaidh do Ìosa, dh'amhairc e air Peadar, tha e ag ràdh air tionndadh don Tighearna, dh'amhairc e air Peadar. Tha e a' cur cudrom air mar an Tighearna. Agus anns an saoghal a bh' ann an sin, bha eòlas Diadhaidh, agus cumhachd Diadhaidh, agus gràs Diadhaidh, 's bidh mi chun an innse sin ann am mionaid, anns an t-saoghal a bh' ann an sin. It says Lord. There was much of divine knowledge, power and grace in that look. Thionndaidh an Tighearna agus dh'amhairc e air Peadar. Nise, bha a h-uile duine aig Peadar. Ma tha e a' tionndadh gus duine èiginn, tha e a' ciallachadh gu bheil a h-uile duine sin. Bha a h-uile duine aig Peadar, agus a bharrachd air sin, bha cupan an Tighearna làn. Sin an rud a bha a' glacadh aire. Agus aire agus inntinn agus a chridhe air a làn-ghlacadh, shaoileadh tu, leis a h-uile càil a bh' air a bheulaibh. Bha gu leòr air a bheulaibh. Ach bha e a' mothachadh air an rud nach robh air a bheulaibh. An rud a bh' air a chùlaibh. An rud a bha mach à sealladh, mar gum biodh. Agus 's dòcha gun robh Peadar dhen a' bheachd gun robh esan a-mach à sealladh. O, chan eil sùil an Tighearna ann. O, a chàirdean. Ge-tà, bha fhios aige air a h-uile càil a bha Peadar ag ràdh. Tha Crìosd a' toirt tòrr a bharrachd mothachadh dha na rudan a bhios sinn ag ràdh na tha sinn a-riamh a' tuigsinn. Tha e a' mothachadh dha na rudan a tha thu a' smaoineachadh nach do mhothaich duine dha. Chan eil sùil orm an-dràsta, nì mi seo, 's nì mi siud. Tha e a' tionndadh, tha a shùil a' glasadh air sùil an fhir eile. Agus chan eil rian de dh'fhairich air Peadar nuair a chunnaic e an Tighearna a' tionndadh. Rian, cha mhòr stad do chridhe fhèin nuair a bha thu ga leughadh, gu bheil do chridhe agadsa. Agus dè seòrsa sùil a th' aige? Uill, faodaidh sinn a ràdh, mus can sinn càil mu dheidhinn sin, seo a ràdh. Chan e sùil a bh' ann a bha làn fuath agus naimhdeas idir. Uill, 's e, 's iomadh sùil fiadhaich a bhios sinn air daoine. An aithnich thu sin air daoine aig àm, 's e, tionndaidh iad, tha iad cho fiadhaich, agus chan eil fhios càit a bheil iad. Ach cha d' fhuair an naimhdean, cha d' fhuair Eòin na naimhdean bu mhiosa aige, cha d' fhuair iad sin. Tha Iùdas a' tighinn dhan a' bhàrr. Agus tha e air cùis uabhais a dhèanamh. A charaid, ars esan, carson a-riamh a thàinig thu? Chan eil e a' gabhail grèim air 's a' toirt crathadh dha. Na càil dha leithid. Agus 's e th' ann truas. A dhuine bhochd. Dè a-riamh a dh'fhàg thu an seo? Tha e ag innse dhuinn ann an àite eile mu dheidhinn Crìosd. Neach nuair a chàineadh e nach do chàin a-rithist, nuair a dh'fhuiling e nach do bhagair, ach a dhearbh e fhèin ris-san a bheil breith cheart. Cò sgrìobh sin? Sgrìobh Peadar. 1 Peter 2:23. Tha mi làn-chinnteach nuair a bha e a' sgrìobhadh na briathran sin, gun chuimhnich e air na co-fhàiltean aige. Cha d' fhuair an Tighearna facal. Dh'fhaodadh e a bhith air gu leòr, dh'fhaodadh e a bhith air Peadar a ghearradh sìos chun an làir, agus air a mhaslachadh aig beulaibh a h-uile duine a bha siud. Dh'fhaodadh e a bhith air a bhreug a ghearradh. Agus dh'fhaodadh cùisean a bhith a' tionndadh cho grànda 's cho duilich 's gum biodh Peadar ann an grèim, 's gum biodh e sa phrìosan, agus 's dòcha air a chur gu bàs mus biodh an oidhche seachad. Bha làn chothrom aige. The right hour. When he was reviled, he reviled not again. Dè mar a tha Isaiah ag ràdh a bhiodh e? Thugadh mar uan chun casgaidh. Chan e an earrann eile a bha mi ag iarraidh. Shàraicheadh e agus rinneadh aimhleas air, gidheadh cha do dh'fhosgail e a bheul. Thugadh e mar uan chun casgaidh, agus mar chaora a bhios balbh an làthair a luchd-iomairt, mar sin cha do dh'fhosgail e a bheul. Air tionndadh don Tighearna, dh'amhairc e air Peadar. Uill, dè seòrsa sùil a bh' ann a-rithist? Chan e sùil le fuath agus sùil ghrànda chruaidh a bh' ann. Dè seòrsa sùil a bh' ann? Uill, 's e sùil a bh' ann an toiseach a bha làn cronachadh. It was full of chiding. Cha robh, chan e fuath a bh' ann, ach, o, tha ceartachadh ann cuideachd. Tha e làn cronachadh. It was a chiding look. Tha e a' cur na chuimhne an toiseach na geallaidhean a bha e air a thoirt. 'S iomadh gealladh a thug e. Tha iad a' falbh às a chèile. 'S dòcha gu bheil thu fhèin an àireamh. 'S iomadh gealladh a thug thu. 'S dòcha gun tug thu gealladh aig a' chomannachd a bu ghiorra. 'S dè mar a tha sin air a dhol? Ò, tha mi cinnteach gu bheil mar a tha e. Tha e a' cur na chuimhne na geallaidhean a bh' aige. Tha e a' cur na chuimhne cuideachd na dleastanais a bh' aige. Bha Peadar air aon dha na 12, agus air aon dha na trì a-mach às an 12. Bha an duine-sa air sochairean spioradail a mhealtainn nach robh aig duine eile a bha beò air aghaidh na talmhainn, a bharrachd 's dòcha air Seumas agus Eòin. He was one of the most spiritually privileged people on the face of the earth. Agus seo a' dèanamh leis. Tha e a-nise air a chliù fhèin a mhilleadh, tha e air adhbhar an Tighearna a lagachadh, agus tha e air cur ri fulangasan Chrìosd. Bha sinn a' seinn mu dheidhinn sin anns an t-salm an-dè, Psalm 55. It was not an enemy that did it, but my own familiar friend. Bha Crìosd a' faireachdainn a h-uile càil a bha sin. Agus smaoinich ort fhèin an-dràsta, nam biodh tu ann an duilgheadas agus dè charaid agad. Agus cuideigin a' cantainn riut, a bheil sin nad charaid? Ò, chan eil. Càil a bhios ann, 's cò, chan fhaca mi an duine riamh. Gnothach agam ris. Uill, ghearradh e chun a' chridhe. Bhiodh e a' tighinn na casan fo. Nise, tha thu ag ràdh, bha fhios aig Crìosd gun robh e a' tighinn. Ò, bha. Ach cha do rinn sin càil na bu bhlasta na tha. Chunnaic sinn Crìosd mar phàigh a' toirt rabhadh do Pheadar. Seo Crìosd mar rìgh a' toirt breith air Peadar. Tha e a' tionndadh. Tha e dìreach a' toirt sùil air. Tha an àite a' dol cho sàmhach. 'S e sùil a bh' ann a bha làn cronachadh, ach 's e sùil a bh' ann cuideachd a bha làn cumhachd. Bha Peadar, bha cogais Pheadair air a bhith na chadal. Agus tha an cogais iongantach. Uaireannan gabhaidh e a chur a chadal, agus bha cogais Pheadair air a bhith na chadal. Tha e ag innse breug. Càit a bheil e? Tha e ag innse an àraiche. Tha, nach eil e gu dragh sam bith. Tha e an uair sin ag innse an treasamh tè le mionnan. Agus Agus an uair sin, tha e a' faighinn sùil a tha cho cumhachdach, tha dearbhadh peacadh a' tighinn leis an t-sùil a bh' ann sin. Bha cumhachd ann. It was a powerful look. It had divine power. It had convicting power. Bha aon sùil gu leòr. Bha aon sùil gu leòr airson a bhriseadh. Bha e leis càil ag ràdh. Tha e dìreach a' toirt sùil. Bha dearbhadh peacaidh na chois. Thug an Tighearna sùil air Peadar, agus chunnaic Peadar e fhèin ann an sgàthan. 'S gu dearbh, chan e rud math a chunnaic e. Tha cuideigin air a ràdh gun robh sùil a bh' ann an siud, gun robh e mar shearmon nach do dhìochuimhnich Peadar gu bràth. Bha e làn cronachadh. Bha e ag ràdh ris, seadh, a Pheadair. Bha e làn cumhachd, tha e ga bhriseadh. 'S tha e dearbhadh a' pheacaidh dha, 's tha e air a thoirt sìos. Ò, chan eil a' chòir agad air, mise 's mi fhìn, 's mi cho math 's mi cho làidir, tha mi a' dèanamh siud, seo 's an ath rud. Tha Peadar ag aithneachadh, thuit mi aig a' chiad cheum. Chiad cheum. Bha e làn cronachadh, bha e làn cumhachd, ach a bheil fhios agaibh, anns an treas àite, bha e làn tròcair. Bha e làn tròcair. Tha Peadar ag aithneachadh Crìosd. Chan eil Crìosd ag aithneachadh Peadar idir. Dh'fhaodadh e a bhith air a ghearradh air falbh. Dh'fhaodadh e a bhith air a ràdh, uill, cha chan mise facal riut tuilleadh. 'S cha toir mi sùil ort tuilleadh. Dh'fhaodadh e a bhith air aithneachadh air beulaibh an Athar. He could have denied him before his father. If the law was strictly applied, he deserved it. Tha e math dhuinne nach eil Crìosd a' dèiligeadh rinne mar a tha sinne a' dèiligeadh ris-san. A rèir ar peacadh iomarcach, dìoltas oirnn cha do rinn. Nuair a ghairm an cailleach, 's e fuaim uabhasach a bh' ann. Ach 's e fuaim math a bh' ann cuideachd. Oir bha Crìosd air gealladh a thoirt gum biodh e air a thoirt air ais, 31 and 32, leughaidh sinn roimhe. Agus thuirt an Tighearna, A Shìmoin, a Shìmoin, feuch, dh'iarr Sàtan sibhse, chum ur crìonadh mar chrionnag. Bha mi a' bruidhinn air a shin roimhe, mar a bha plural an sin anns an earrann sin. Dh'iarr Sàtan sibhse, ach ghuidh mise air do shon-sa, singular, nach dìobradh do chreideamh thu, singular, agus an uair a dh'iompaichear thu, neartaich do bhràithrean. Iompachadh, bha sin, thog mi sin roimhe cuideachd san àm seachad, gur e, chan e iompachadh toiseach beatha spioradail a tha mi a' bruidhinn ach duine a tha air a thoirt air ais gu àite fhèin, restore, facal Beurla a chleachdas sinn. Bha e làn tròcair. Imich agus innis dha mo bhràithrean, tha e ag ràdh, an dèidh an aiseirigh. Falbh agus innis dhaibh gu bheil mi air èirigh bho na mairbh, Mark 16 verse 7. Imich, innsibh dha dheisciobail agus do Pheadar. Agus do Pheadar. Ò, bha e làn tròcair. Ò, anam, seall cho amaideach 's a tha e a bhith a' cur dòchas is muinighin ann fhèin. Dè mar a leughadh sa Bheurla? The arm of flesh will fail you. You dare not trust your own. Dare not. Uill, an uair a dh'fhalbh oirnn, a chàirdean, feumaidh mi seo a cheangal ri chèile, ach dìreach facal no dhà sa chogadh. Chan eil an neach as soilleire 's as làidire ann an eaglais Dhè ach lag agus anfhairinn air a chur an seo. Iadsan a chuala aideachadh Peadar mu dheidhinn Chrìosd, is tusa Crìosd, Mac an Dè bheò. Iadsan a chuala na geallaidhean a thug e dìreach uairean a thìde ron a sin. Bhiodh e duilich dhaibh creidsinn gun urrainn dha tuiteam cho fada agus cho luath. Cha tug ach mionaidean. Chan eil ach mionaidean bhon tuiteam. Tha thu air do ghlèidheadh. Tha thu air do ghlèidheadh. Agus nuair a tha sinn a' tighinn a bhàtaicheadh peacaidh, feumaidh sinn aideachadh gu bheil beag no mòr a choreigin de Pheadar anns a h-uile duine againn. No tha sinn a' rabhaidhean gun nach tug sinn aire, have we ignored warnings? Gu dearbh. Am bi sinn air a bhith làn dhinn fhìn agus cho làidir 's cho math 's cho treun 's cho dìleas 's cho driopail 's a tha sinne? Ò, coma leis. A bheil eagal air a bhith oirnn ro dhaoine? A bheil sinn air ar beulaibh a ghlasadh nuair bu chòir dhuinn a bhith air fhosgladh? Rudan a ràdh, 's dòcha, nuair a bha e na b' fhasa dìreach gun thu fhèin a cheangal ro dhlùth ri Crìosd. A bheil sinn air àite a thoirt dhan a' pheacadh, tha e cho furasta a dhol sìos. Ach ò, seall gràs agus cumhachd Dhè. Tha e againn a' mhionaid a chuir a' chailleach air a shuidheachadh. Cha do ghoid i leth-mhionaid na bu tràithe. Cha robh innte ach beathach, ach tha an Tighearna a' glasadh a beul bhon an fhear-dheug. Siud a-nis, ars esan, faodaidh tusa a-nis a ghoil. The very chiming of the cockerel crow is timed to the split second. Agus tha e air a chleachdadh leis an Tighearna airson math eaglais. Tha e a' cleachdadh na h-ealach airson math eaglais. Tha e comasach air a h-uile càil a chleachdadh. Tha e fhathast a h-uile càil na làmh. Dè mar a tha e ga chur às an uchd gus tarraing. Tha mi ga thogail seo, ga thogail ceart. Caoraich is bùth 's gach ainmhidh fòs, tha ag imeachd air a biadh. An eunlaith tha san adhar shuas, an iasg a tha sa chuan, na shiubhlas fòs air slighe toinn, sin thugaibh dha gu buan. Aye, agus a' chailleach aig lùchairt an àrd-shagairt nam measg cuideachd. A h-uile càil fo làmh. Bha e na shuidhe 's bha e ceangailte. Ach tha e a' sealltainn nach robh e idir ceangailte. Bha e a' coimhead mar nach robh cumhachd sam bith aige. Gu dh'ionnsaich gach uile chumhachd. Agus tha e ga dhearbhadh, oir mar a tha e ag ràdh, mar a thuirt mi cheana, 's e an Tighearna a tha ag ràdh san fhear. Chan e Ìosa idir ach an Tighearna. Chunnaic sinn Crìosd ma tha mar fhàidh. Chunnaic sinn Crìosd mar rìgh, ach tha e an seo cuideachd mar shagart. Oir bha e air an t-slighe a dh'ionnsaigh Calvary, far an cuireadh e suas ìobairt airson peacaidhean Pheadair agus peacaidhean an t-sluaigh gu lèir. Agus 's e sin a tha gar fàgail an seo air an fheasgar Diardaoin seo. Gun beannaicheadh an Tighearna sinn gu lèir. An Aoibhinn is uile-bheannaichte, tha sinn a' moladh d' ainm airson an coireann seo gad fhìrinn. Chan eil ann ach dhan a' rìoghachd, ach 's mòr a th' anns na briathran, gun tionndaidh an Tighearna, 's gun do dh'amhairc e air Peadar. A' toirt sùil a tha làn dearbhadh pheacaidh, ach làn tròcair cuideachd. Tha sinn a' moladh d' ainm gu bheil Tròcair riutha, do chreutairean peacach, sinn ag aideachadh an-diugh ar teachd-an-cheàrr. Agus 's e seo an ìobairt a tha thu ag iarraidh. Spiorad briste, brùite, a Dhè. Gun toir sinn sin dhut. 'S gum maith thu ar cion. 'S na h-uile sgàth Chrìosd. Amen. An Salm 51, 51. Psalm 51 and at verse, 16 earrann. Verse 16. Oir ìobairtean chan iarr thu, no bheirinn dhut gach rè. An ofrail loisgt fòs air bith, chan eil do thlachd, a Dhè. An spiorad briste tùrsach tràghach, siud ìobairt Dhè nan ùrnaigh. Ri cridhe briste brùite, a Dhè, gu bràth cha chuir thu cùl. Cha robh tìde againn an-diugh dèiligeadh ri Peadar a' dol a-mach 's e gu gort, ach sin a tha e a' dèanamh, sin a tha e a' cur far comhair an Tighearna. An spiorad briste brùite a th' ann an sin. Dà rann bhon 16 earrann, oir ìobairtean chan iarr thu, no bheirinn dhut gach rè. Thighearna, gum bi sibh leis an easbaig leotha às dèidh seachdain.